Malam itu, bulan menyala samar-samar di celah awan gelap. Angin berbisik lembut menyentuh dedaunan di laman rumah banglo kecil yang terletak di pinggir Kuala Lumpur. Di situ, di ruang tamu yang diterangi cahaya kuning suram, seorang wanita duduk bersandar lemah pada kerusi kayu ukiran lama, warisan zaman kegemilangannya. Uji Rashid, nama yang suatu ketika dahulu menjadi nyanyian dan sebutan jutaan hati, kini hanya bergema lembut dalam doanya yang sayu. Sudah berminggu-minggu tubuhnya bergelut dengan sakit yang diam-diam menggerogoti harapan. Kanser tahap akhir. Bukan sembarang jenis, ia datang senyap, tapi kejam. Mula-mula hanya batuk kecil, kemudian suara serak yang tak surut. Doktor menggeleng perlahan, wajah mereka tidak mampu menyembunyikan duka. Ia sudah merebak, kata mereka. Namun Uji hanya tersenyum, senyum seorang wanita yang telah terlalu lama berdepan ribut untuk gentar pada gelombang terakhir. Rambutnya kini nipis, namun tetap dibalut kemas dengan selendang lembut berwarna krim, padanan yang biasa dipakainya sewaktu tampil menyanyi. Wajahnya pucat, tapi matanya masih menyala, bercahaya dengan sisa semangat seorang primadona yang pernah mengisi layar perak dengan pesona tiada bandingan. Setiap pergerakannya lambat, namun masih syarat dengan kelembutan. Dalam diam, dia tahu waktu semakin menghimpit. Namun, yang paling memilukan bukanlah sakit itu. Bukan tubuh yang melemah hari demi hari. Tetapi kenangan, kenangan yang datang dalam gelombang, menghantam dirinya tanpa ampun. Suara sorakan peminat, sinar lampu pentas, tepukan gemuruh selepas lagu terakhir dikumandangkan. Semuanya hadir kembali seperti hantu manis masa silam. Uji Rashid tahu, detik-detik itu tidak akan kembali, tetapi tidak pernah pun ia benar-benar pergi dari hatinya. Pada malam-malam tertentu, apabila rasa sakit terlalu perit untuk ditanggung, dia akan memegang bingkai gambar lama. Dirinya yang muda, tersenyum di samping mikrofon, dan satu-satunya lelaki yang pernah menggenggam hatinya, cinta agung yang tidak pernah selesai. Gambar itu telah usang, tetapi cerita di sebaliknya tetap hidup, meskipun tidak pernah diceritakan secara terbuka. Siapa dia? Mengapa mereka terpisah? Hanya Uji dan langit yang tahu. Di sebalik setiap hela nafas yang makin susah, tersimpan rahasia yang belum pernah didedahkan kepada dunia. Ramai tahu Uji Rashid sebagai penyanyi, pelakon, ibu, ikon seni. Tapi siapa dia sebagai wanita biasa dalam sunyi yang tak pernah dirakam kamera? Itulah persoalan yang masih belum terjawab. Sakit itu bukan sekadar mencabut hayatnya perlahan-lahan, tapi juga menyingkap lapisan-lapisan hidup yang selama ini tersembunyi. Ada yang mengatakan dia menulis surat terakhir kepada seseorang, surat yang disimpan dalam kotak kayu kecil di bawah katilnya, dengan kunci yang digantung di leher sejak hari pertama dia didiagnosis. Siapakah penerimanya? Apa isi kata-katanya? Tiada siapa tahu, kerana Uji sentiasa mengelak bila ditanya. Belum sampai waktunya, jawabnya perlahan, matanya berkaca. Kunjungan dari sahabat lama, rakan seni, dan peminat setia semakin kerap. Mereka datang membawa bunga, doa, dan air mata. Namun ada sesuatu dalam diri Uji yang kelihatan lebih tenang daripada semua yang hadir. Seolah-olah dia sedang menunggu sesuatu atau seseorang. Setiap kali pintu diketuk, jantungnya seolah berhenti seketika. Adakah itu dia? Adakah wajah itu akan muncul sebelum malam terakhir berlabuh? Uji Rashid tidak takut mati. Apa yang dia takutkan ialah tidak sempat mengucapkan sesuatu yang telah lama terpendam. Satu nama yang tidak pernah disebut, satu janji yang belum sempat ditepati, satu lagu yang belum sempat dinyanyikan di hadapan insan yang paling penting dalam hidupnya. Ironi seorang bintang. Di tengah ribuan peminat, masih ada satu hati yang tak sempat disentuh. Dan langit malam semakin kelam.
Hujan mulai renyai. Di luar tingkap, dunia terus berjalan, seolah tidak menyadari bahwa seorang legenda sedang berjuang dengan sisa nafas terakhirnya. Namun di dalam rumah itu, waktu seakan terhenti. Sebuah bab dalam sejarah seni negara hampir tertutup, tetapi belum lagi. Masih ada sesuatu yang tertinggal. Masih ada sesuatu yang belum selesai. Kerana dalam bisu dan pilu itu, ada satu rahsia yang hanya akan terbuka apabila saat itu tiba. Pagi itu, langit seperti menangisi kehilangan yang belum pun berlaku, tapi telah terasa di setiap sudut rumah. Embun masih belum kering dari dedaunan. Burung-burung berkicau dengan nada hampa. Di dalam bilik itu, Uji Rashid terbaring di atas katil bersih, berselimut kain kapas putih berwarna susu. Tubuhnya terlalu ringan, seolah hanya tinggal roh yang enggan melepaskan diri. Matanya terbuka separuh, menatap siling yang kosong, seolah sedang berbicara dengan sesuatu yang tidak terlihat oleh mata biasa. Di sisinya, anak lelakinya, juga seorang artis ternama, menggenggam tangan ibunya erat-erat. Tangannya sejuk, tapi tidak sepenuhnya dingin. Ada sisa kehangatan, ada denyut yang masih cuba berdegil melawan takdir. Dia tahu saat itu akan tiba. Namun mengetahui tidak sama dengan bersedia. Dia menoleh ke meja sisi dan melihat kotak kayu kecil itu, kotak yang ibunya tidak pernah izinkan sesiapapun menyentuh. Dengan tangan bergetar, dia mengambilnya. Kuncinya tergantung pada rantai leher ibunya yang kini tergeser ke sisi. Dia menanggalkannya perlahan, dengan air mata menitis di pipi. Jantungnya berdetak kencang seiring dengan deringan sunyi di telinga. Dia membuka kotak itu, di dalamnya sepucuk surat. Rapi, bertulis tangan. Di sampulnya tertulis satu nama, bukan namanya. Untuk Zulkifli, cinta pertamaku yang tak pernah hilang. Air matanya mengalir deras. Nama itu Zulkifli. Nama yang pernah muncul dalam perbualan samar ibunya. Lelaki yang tidak pernah disebut secara terbuka, namun hidup dalam bayangan setiap lagu dan bait puisi yang ditulis Uji Rashid sepanjang hayatnya. Dia membuka surat itu. Tulisannya kemas, beralun seperti lirik lagu. Zul, jika surat ini sampai ke tanganmu, itu bermakna aku sudah tiada. Jangan bersedih. Hidup ini penuh dengan persimpangan yang kita tidak mampu kawal. Aku tidak pernah menyalahkan takdir kerana memisahkan kita. Cinta yang kita semai dulu bukan untuk dimiliki, tetapi untuk dikenang, untuk dirasai dalam sunyi dan sepi. Aku menyayangi kamu dari jauh, dalam diam yang penuh setia. Aku tahu kau bahagia dengan hidupmu sekarang dan itu sudah cukup untuk membuat aku tersenyum walau sakit ini menjerut hingga ke hujung nafas. Andai kita diberi peluang sekali lagi dalam kehidupan seterusnya, aku harap kau akan duduk di baris hadapan, mendengar aku menyanyi hanya untukmu. Dan kali ini, aku akan memberanikan diri memanggil namamu di tengah ribuan peminat. Dengan cinta yang tidak pernah layu, Uji. Anaknya menutup surat itu perlahan. Tangisnya tidak dapat dibendung. Dia kini tahu, ibunya tidak pernah benar-benar keseorangan. Cinta ibunya hidup dalam diam, seperti bara dalam abu, menyala walau tak terlihat. Dalam keheningan itu, Uji Rashid menarik nafas dalam satu kali terakhir. Bibirnya bergerak sedikit, hampir seperti sedang menyebut satu nama. Kemudian, dia diam, tenang. Tiada lagi sakit, tiada lagi air mata. Di luar rumah, peminat mulai berkumpul. Berita pemergiannya tersebar seperti kilat. Wartawan, sahabat-sahabat artis, kenalan lama, semua berdatangan. Namun di dalam rumah itu, masa seolah-olah berhenti. Anaknya duduk di sisi jenazah, menggenggam surat itu, dan kotak kayu yang kini tidak lagi terkunci. Beberapa jam kemudian, jenazah Uji Rashid dimandikan dan dikafankan dalam penuh kehormatan. Jenazahnya dibawa ke tanah perkuburan dengan iringan doa dan lagu-lagu yang pernah dinyanyikannya dulu.
Kau pergi jua, semakin jelas, dan doa untuk kekasih, berkumandang dari pembesar suara kecil yang dipasang oleh peminat setia di pagar tanah perkuburan. Suasana pilu, namun dalam kepiluan itu ada ketenangan. Zulkifli tidak pernah muncul. Namun beberapa hari selepas pemakaman, seorang lelaki tua berpakaian kemas berdiri di depan pusara Uji Rashid. Wajahnya tenang, namun matanya merah. Tangannya memegang sejambak bunga putih dan sebuah radio kecil. Dia meletakkan radio itu di atas tanah, lalu menekan play. Suara Uji Rashid kedengaran, menyanyikan lagu lama mereka, lagu yang tak pernah dirakam secara rasmi, hanya dinyanyikan sekali di studio lama pada tahun 1978. Lagu itu berbunyi seperti bisikan akhir, dan langit ketika itu mendung tapi indah.